Ya ini MGO dapat pasien dari China lewat Ezhjorne. Hanshu. Yeah, from China. From China. 现在中国有好多这种，他其实对，就是他手的轻重左右，包括他拿牙签的时候，我不能用手比划，他能看出来。他拿牙签扎我的时候，就拿牙签扎这条腿，但这条腿的话，他其实是用手挡着牙签，你明白吗？因为现在没有刚刚使劲。Estimewa。Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama lagi dengan saya, Arsyawan MCO Masa Keluarga. Dan ini MCO dapat pasien dari China. What is your name? Hanshu. Yeah, from China. From China. China. University? Now I'm PhD student in PhD. Malaysia. PhD. Jadi intinya ini dari China. Ini kebetulan ada kegiatan Indonesia seminar. Ini kebetulan ini mahasiswa. Ini Malaysia. Ini mengalami sakit sekali. Ini. Fine. No. Ini. Now, ini? Oh, Anshu. Nah, ini mengalami sakit yang luar biasa. Ini ada problem. Meatball. Bakso. Tong. Ini? No. Oh. Bakso bahasanya apa? Oh.可以轻一soft. Seperti ini. Jadi ini memang harus keras. Jadi harus keras. Sekarang kita kalau yang slow kita nggak bisa. Karena otot ini kan karena ototnya berat sekali. Untuk menembus. Kalau cuma ini ya bisa. Ini nose pen. Better, ini better. Okay. Huh? Nih. Okay. Okay. Better. Please don't. Sit down. apa nyaman ini nak itu alu comfort atau apa? Kenyamanlah.
然后我想问他，这里是不是只有我们两个，他们都听不懂我们说话？你知道我知道为什么，他们应该也听不懂我说话吧？其实在中国有好多这种，他其实对，就是他手的轻重左右，包括他拿牙签的时候，我不能用手比划，他能看出来。他拿牙签扎我的时候，就拿牙签扎这条腿，但这条腿的话，他其实是用手挡着牙签，你明白吗？他们现在还好，他们听不懂我们说话，我就配合他们。我知道，然后放在 YouTube 上啊，然后应该会有其他能听懂我们说话，知道怎么回事。包括他摁的时候也是，他用指甲划你的腿，特别疼。但这边这条腿呢，他是用手指肚肉就不疼，对。Jauh-jauh ke sini dapat orang Cina. Ya kita enggak bisa, jadi ibu saya enggak bisa. Tapi ini ada masalah, ini ada. Nih, problem nih. Aduh. Naik. Up. Better. Sudah better. Better itu ya sudah berubah. Sudah ada perubahan. Relax. Pen. No.
No pain, no gain. 因为你摁的轻了，因为你摁的没有刚刚重了，是不是？嗯。哎。Hey, sir. Mr. Gary. 不要翻译啊，你不能直接翻译啊。Okay. Less. No. Lama gitu prosesnya mau tidur. Kita kalau di posisi. Kalau duduk tuh, baru tidur. Jadi bakal terakhir ya. Please relax, sleep. Fungsinya. Fungsinya. Nah, nyaman gitulah. Walaupun ini. Ya sudah meninggal. Sorry. Please relax. Lama. Relax. Please relax. 他掰不响我，所以他在一直。Sakit. 翻译的好啊，秦风。转过来是吗？对对，不得不得。Please. Man. No, no. No. Yes, okay. Okay, okay. Please turn. 谢谢，Thank you，谢谢。谢谢。Bisa menyampaikan setelah dimasas dan sebelum dimasas, masuk nggak? Sebelum. Iya. Jadi sebelum saat kita masas tadi, setelah dimasas. Iya, sakit. Iya. Lepas masak kurang, tidak sakit. 你刚才前跟现在你觉得怎么样？没什么感觉，还好了，就像按摩了一下，对，就像按摩，就是按摩嘛。因为刚现在没有刚刚使劲。对对。对。然后现在牙签就是扎的话，其实是。基本上是用手在扎，但刚开始的话就直接拿牙签扎你，就会特别痛。所以啊，怎么说，见仁见智。sakit sekarang sudah berkurang. Okay. MCO. Respect. MCO istimewa. 什么 ？MCO istimewa. MCO istimewa.MCO istimewa MGO istimewa SGO MCO MCO istimewa